Anda sedang batuk atau bersin? Tahukah Anda, saat kita batuk atau bersin, terjadi pelepasan virus dan bakteri yang berasal dari saluran pernapasan Anda dan menyebar melalui udara maupun cairan dari dalam tubuh Anda yang dapat menular pada orang lain. Tapi, Anda dapat mencegahnya dengan melakukan etika batuk dan bersin yang benar. Ini salah ya, tidak baik. Kalau lagi flu atau batuk, sebaiknya pakailah masker. Jangan ditiru ya, karena ini cara yang salah. Saat batuk atau bersin, tutup mulut dan hidung dengan lengan bagian dalam. Bisa juga gunakan tisu untuk menutup mulut dan hidung. Segera buang tisu yang sudah dipakai ke dalam tempat sampah. Kemudian jangan lupa untuk cuci tangan menggunakan hand rub atau dengan air mengalir dan sabun. Dengan menjalankan etika batuk dan bersin yang benar, maka Anda ikut membantu mengendalikan infeksi di sekitar kita.